Ҫӗнӗ Шупашкар хӑвӑрт аталанакан территори пулма пултарать. Халӗ ҫак сӗнӗве Раҫҫей экономика министерстви тишкерет. Чӑваш Ен аталанӑвӗн 5 ҫуллӑх планне те Ҫӗнӗ Шупашкарсен нумай пуҫарӑвӗ кӗнӗ. 5 ҫуллӑх программӑра ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатас тӗллевпе чылай тытӑма тимлӗх уйӑрнӑ. Вӑл шутра Ҫӗнӗ Шупашкартан инфратытӑмпа ҫыхӑннӑ 17 тата коммерци шайӗнчи 12 проект пӑхса хунӑ. Анчах та ҫакӑ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Вырӑнти влаҫ тата тӗрлӗ предприятипе организаци ертӳҫисем ӗҫлӗ ларура хушма сӗнӳсемпе тухрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ольга Чепрасова палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак программӑпах тасату сооруженийӗсене, ӑшӑ тытӑмне, насус станцине юсани, юрӑхсӑра тухнӑ лифтсене улӑштарни вырӑнлӑ пулӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кашни сӗнӗве шута илчӗ. Палӑртнӑ тӗллевсемпе малашне те пӗрле канашласа ӗҫлеме шантарчӗ. Паян нумай шухӑшсем ҫӗнӗрен палӑртса хутӑмӑр. Паллах, ҫывӑх вӑхӑтра хула администрацийӗ ҫак пӗтӗм шухӑшсене, плансене пӗтӗмлетсе программӑна кӗртсе хурӗ. Вара эпир, паллах, ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртес тесе малалла пурте пӗрле ӗҫлӗпӗр. Ман шутпа, Ҫӗнӗ Шупашкарӑн пуласлӑхӗ питӗ анлӑн курӑнса тӑрать. Ҫынсен пурӑнас условийӗсене ылмаштарма майсем пур. Аталану программи хатӗр, ӗҫ йӗрки паллӑ. Малалла тӗллевсене пурнӑҫа кӗртесси юлать, палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Алексей Зотиков, Юрий Марков.